လားအားလုံးပဲနှစ်ပါးပြီးသွား6ပါးပဲတကယ်ကပြီးတယ်လို့သာပြောရတာနော်ဥစဉ်တကယ်ကစိုက်မကျေနပ်သေးဘူးထောက်တာတဲ့သုတ်တန်လက်ဆက်တဲ့သုတ်ပါလားဘာမှမဟုတ်ရသေးဘူးဒါပေမဲ့ကိုကျင်ကရှိကလှမ်းပြီးကျင်းနေတော့သူ့ကျင်းတာနဲ့အများကြီးတွန်းမချာနဲ့နော်ဒီမှာတခါတည်းတော့နင်းနေပါပါပြန်ပြောလိုက်မယ်အဲ့နှစ်ခုလုံးပါအတ္တသမ္မာပဏိတိဆက်ကောင်းဖို့အတွက်ပါဠိကလိုအပ်တာလဲဆိုတာကိုဥဇင်းနဲ့ဘုရားဘုအဖွဲ့ဝေလူဝံရောက်တုန်းကပါသုတ်တံဟောခိလက်စတာကိုဥဇင်းတို့တတိထားမယ်အဲ့ဒီကလိုရင်းအကျင့်ရှုပ်တစ်ခုကိုပြောခြင်းပါတယ်မြတ်စွာဘုရားဝေလူဝံတရံသုံးတဲ့အချိန်သားတော်ရာဟုလာကတဲမှာတရံသုံးတဲ့ဆိုရင်တရက်ပင်ပြိုရဲ့အနိအောင်မှာကြောင်းလေးတစ်ဆောင်မှာကမ္မထကြောင်းကလေးမှာတရံသုံးအဲ့ဒီအချိန်မှာမြတ်စွာဘုရားသားတော်ရာဟုလာကိုရှိမြောက်မယ်ဩဝါဒပေးမယ်ဆိုပြီးတော့လာတဲ့အချိန်မှာရှင်ရာဟုလာနဲ့အမေဖြေလောက်တာတယ်သုတ်တန်ရှင်ကြီးအဲ့ဒီကတခုပဲရာဟုလာဘဝတခုမှာအရာအားလုံးကောင်းဖို့အတိတ်ကပုပ္ပေသာကရပုံညာတာဆက်ကောင်းဖို့အတွက်ဒီဘဝမှာအတ္တမှာပဏိတိသက်အရေးကြီးတယ်မိမိကိုယ်စိတ်ကိုကောင်းအောင်ထားဖို့အတွက်ဘာရေးကြီးဆုံးလဲဆိုမင်းမှန်တရားဂိုင်ထားရမယ်တဲ့နော်အတ္တသမပတိစက်ကောင်းဖို့အတွက်အတိတ်ဘဝကိုလောက်ခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကံဖွန့်ဖွန့်ပြောပြောအကျိုးပေးနိုင်ဖို့အတွက်ဒီဘဝမှာမင်းအတ္တသမပတိစက်ကောင်းဖို့အရေးကြီးတယ်။အဲ့ဒီအတ္တသမပတိစက်ဖွန့်ဖွန့်ပြောပြောကောင်းဖို့အတွက်မအားရေးကြီးလဲမှန်တရှိုက်တော့ခံထားရမယ်။ရာဟုလာကိုမြတ်စွာဘုရားကကလေးခုနှစ်နဲ့အရွယ်ရှိတဲ့ကလေးကိုဥပမာထားပြီးတော့ဘုရားရှင်ကမေးတယ်။ဥပမာထားပြီးတော့တန်ကိန်းမညတိရာဟုလာကိမ္မတိယောအာရသောရှိတရာဟုလာလူတိုင်းလူတိုင်းအိမ်မှာမှန်တရားစီတော့ရှိကြတယ်ကွာဆံရည်ရှမ်းသာမရွေးလူတိုင်းလူတိုင်းမှန်တရားတော့ရှိကြတယ်အဲ့ဒီမှန်ဟာဘာလို့ပို့ထားတာလဲတဲ့မင်းစိတ်ထင်မှာရှိတဲ့အတိုင်းတွေးခေါ်ထားတဲ့အတိုင်းမင်းဖြေစမ်းပါဖာခင်ဗျတို့ဗျာမှန်စောတာပဂရိရုပ်သွန်ကိုပဂရိအတိုင်းမြင်နိုင်တဲ့အရာဖြစ်သည်တို့ကြောင့်မှန်ကိုကြည့်ပြီးတော့မလှတာကိုလှဖို့အတွက်အလှဆင်တဲ့နေရာမှာတော့သိကျေစုများပါတယ်ဖုရားကလေသဘောရှင်ဖုရားရှင်ကဧဝမေဝါကိုရာဟုလပစ္စဝဂိတပစ္စဝဂိတကာယနာကာမံကတ္တဗပစ္စဝဂိတပစ္စဝိနဝသတာကာမံကတ္တဗပစ္စဝဂိတပစ္စဝဂိတဝမရတာကာမံကတ္တဗစေတရာဟုလပဂရိခန္ဓာကိုအလှဆင်ဖို့အတွက်မှန်ကိုကြည့်ပြီးတော့အလှဆင်ရသလိုပဲမိမိရဲ့အတ္တပါမပဏိတိဆက်ကောင်းဖို့အတွက်လည်းပဲပြည့်စုံတဲ့ဉာဏ်ပညာတွေဥသောမှန်တရားတို့မကန်ဆောင်ထားရလိမ့်မယ်အဲ့ဒီပြည့်စုံတဲ့ဉာဏ်ပညာတွေဥသောမှန်တရားကန်ပြီးမှပုပ္ပေသက္ကရာပုံညတ်တာဆက်ဖွန့်ဖွန့်ပြောပြောအကျိုးပေးဖို့တဲ့ဒီဘဝမှာအတ္တပါမပဏိတိဆက်ဒီအမှန်တမ်းအရေးကြီးတယ်အဲ့ဒီအတ္တပါမပဏိတိဆက်ကောင်းဖို့အတွက်အဲ့ဒီမှန်ကိုမဲ့အမြဲတမ်းကြည့်ပါပဂရိမှန်ကိုပြောတာပစ္စကနာဉာဏ်များမှန်လူတရားဘယ်တော့ပဲအလုံများပါတယ်ဆိုပေမဲ့ရာဟုလာအကျင့်ရှုပ်ရင်အလုံသုံးမျိုးပဲထွက်လာတယ်ကိုယ်ဖြင့်လောက်ရသောကာယကံလုပ်ငန်းတစ်ခုနှုတ်ပြန်ပြောဆိုပြီးလောက်ရသောဝစီကံလုပ်ငန်းတစ်ခုစိတ်ဖြင့်ကြံစည်တွေးတုပ်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ရတဲ့မနောကံလုပ်ငန်းတစ်ခုသုံးမျိုးပဲရှိတယ်ကိုယ်ပြန်လောက်ရသောကာယကံလုပ်ငန်းနှုတ်ပြန်ပြောဆိုပြီးလောက်ရသောဝစီကံလုပ်ငန်းစိတ်ပြန်ကြံစည်တွေးတုပ်ပြီးတော့လောက်ရသောမနောကံလုပ်ငန်းသုံးမျိုးထဲမှာမြည်သည့်လောက်ကပဲလောက်လို့မလုံမီရှေ့ဖို့ဉာဏ်ပညာတိဥသောမှန်ပေါ်မှာတင်ပြီးတော့မဲကြည့်လိုက်စဉ်းစားလိုက်ပါလုံတုံလုံစိတ်အချိန်မှလည်းပဲဉာဏ်ပညာတိဥသောမှန်ပေါ်မှာတင်ပြီးတော့ကြည့်ပါလုတ်ပြီးတဲ့အချိန်ခါကာလမှလည်းဉာဏ်ပညာတိဥသောမှန်ပေါ်မှာတင်ကြည့်ငါအခုလောက်ရမယ်မနဲ့ပြန်လောက်ရမယ်လုပ်ငန်းတစ်ခုဟာမိမိအတွက်ကျေစုပန်ရောပန္တရာရောအကျိုးရှိသလားမရှိဘူးလားကျေစုပန်အတွက်သာကောင်းစားပြီးတော့ပန္တရာမှာဆုပ်နေစေတတ်သောကာယကံလုပ်ငန်းများဖြစ်နေသလားဒါမျိုးမှန်ပေါ်မှာတင်ကြက်လိုက်ဉာဏ်ပညာမှန်ပေါ်မှာကြက်လိုက်လို့တပွားစာကောင်းစားပြီးတော့ပန္တရာအတွက်မကောင်းစားဘူးလို့အဲ့ဒီနဲ့မင်းရဲ့ဉာဏ်ပညာတူသာမှန်ပေါ်မှာအရေးယုံထိုင်လိုက်အဲ့ဒီအလုံးမျိုးကိုတော့ရာဟုလာမဲမလုံမိပါစေနဲ့ဒါမျိုးလုံတုံးလုံစေရှင်ခံကာလမှာလေထို့တူပဲဉာဏ်ပညာတို့သာမှန်ပေါ်မှာကျင့်ငါအခုလုံနေစေတနေ့တာလုံငါအခုတန်းလာကြီးလုံနေတယ်အလုံတန်းလာကြီးအဲ့ဒီငါလုံနေတဲ့လုံငါသည်မိမိအတွက်ကျေစုမှန်ရပန္တရာရအကျိုးရှိမရှိ
Mimi dua tu dua dua joshi mesti. Kau dua na joshi biro tu dua kau nengah sedar tu alu homo sadi pihak. Nyamnya dia tu mampu mati je lai lo kau leng ni de alu di esukan dua lebe. Bawa dua le joshi de, mana dua le joshi de, mimi dua le joshi de, tu dua dua le joshi de. Ya saya tu hari ya tu orang kau tu ya mewah malay. Apa yang kau sedar? Kaya ngan leng ngan pihak ye, adi alu kau meselau. Elo malu nunggu sesiaga galama. Dari hati mungkin ada lupa lalu tiada ayat yang tenai ada lalu yau dan jaga balai ya bela iba usang air apa itu hujah si mungkin itu hujahnya maomnya na langsir mati ya dan sokai thaya sudah bawa bawa macaroh no air di kang ada di ada nama berdiri sebiji lalu dengan sokyok ni jaga dia mian iba dia sudah jangan tapi yang kau lihat itu tizisian lalu amal lagi ke rahula wara tukan lego ima tobi tu biar ni dah yaula kaya ganen pada biro malumi siapa Lautan asyima, mampin mampu mati biru ciat lobe. Tenida, kaya ngalungan, biru biru nak, ayam wende asyima. Pian biru mampu mati cilai o, ngat tenida lungan biru biru, ngalungan dia lauti. Mimi dua, biasa bah, josi buane, sahshemu simisi, tanra josi buane sahshemu simisi. Mimi itu nama, nuna baju si mesi. Panya saya itu hari ya, turu kau do mienguan ma, kau tak kaya kan lengan homo sana. Tapi itu, nyamnya itu tak mampu ma, tapi itu senja lay bau. Akejue kau tenir dah lalu lay dek lengan ti. Adi lebih suka mampan radu baju si me. Mimi itu nama baju si me. Panya saya itu hari ya, turu kau do ya kau dek itu lekhan dah dek kaya kan lengan pihen. Adi lalu mienguan nauni malis selubah. Adi lama mahu busunya itu, adi lago nauni semlubah ne. Kaya kaya ni pada biru, malu mi, siapa, lautan, laut se, pesuma, laut biru na, atai, arari, alungo, nyam nyari udah, mampu mati biru, ada nama pendiri se agama kuku kuku biaya barade, no, darjah, adi lobe, luti yang laut biru biasa ada lengan, lautan ni amale, mampu mi, siapa, biru biasa, pesuma, biru biru na. Adi kalau tumbuhan yang langsung lagi, wajikan lengan golai, mampu makan bima, makan yang sebiji, makan yang tidak sih mah, makan mana tu ya, ya beli bah. Mahu mampu tiada mana adi segala suci di negeri lebi do, wara piham ni bahne, mabion ni bahne, dari ke amu buat zidah dan segala muda pide, mimi turwa dua jom mesti dah segala muda pide lo, mampu makan je lagi dah, yang long tenai adi segala muda, langsung beroh mah. Mabiyomi bazi ne. Todu be, sebiyan jianzi duido bido lousan ne de, mano ngan lo ngan ha le, ngan yehu jianzi duido ne de, a jianzi miya baiza miya pshin ne de la, biyabara miya pshin ne de la, baiza reiti miya pshin ne de la, eri baiza biyabara, baiza reiti tpo tayao zo, mano ngan miyo suyen ta ha, ngan lo ngan me jian lungten ba la, mandasha do me kai sang rame, eri mandasha me kai me ne, ada tamma panidi se so de, me ngala garo, Agang lapo mulebu, tajang auzeno ludaran ludaran, hongi pesis, lupesis, yaujau pesis, mima pesis. Bawa dekuma ada mama berdiri step je sampu dua bayi je sampu lese. Pesis kena nyabinyadi huda mandesha mera kaisang tabo lo ada surat janggo amba latiga rahula wada tudang sovido miaswapaya. Menjadara siapa deh? Daga mesima panawa Bali do tema samina konsep cima erari kono biasong pare, no? Erari ko di lawson. Mengenai tungguan di lawan pihajaso. No awu sebido puzojiao bau desenza. Asepa. Thank you.
mengala alam leba bahut desensa mengala daba tepensa mengala daba unyo satu dekido mengala daba tuba di dasa yawasa mengala daba pali kabya lebai kata pada leku tema parma pada ma mengala nabati rade bahut desa mengala ne tepa mengala eranya bahut desensa tepensa ida mengala mudama lama sobede bahut desensa ida mengala mudama tepensa ida mengala mudama Winyosa tu tehi do edam mengla budama tu badi dasa yawasa edam mengla budama di lo sai sai kue. Tambang ni enak bejan tu bah solo siye. Dewa budak daya ganat tu bahu tesensa aja amyam yajan di lagau. Tepensa lemu pianya ada dam yajan di lagau winyosa kojian winite ubede tagole tu tehi da kongswa tenjen cenjen di lagau. Tu badi dasa yawasa Sagago kongwansa piyoso dachyan di lagau Eta ileva ka utama kongyata mengala mengala saipma babedi Dilo talousi pata piyanya ayilo piyantwayama Dagong seya utwamiyero ka Dagong taya hutamiyako jamiya tukta shibaze Soro pahutesa mengala adwek sambotaku Taipasre mengala adwekaro oeng titang wansa yene Atta muemu adatendi Winyo satu tegi doa doa lunet sanya jengwa miyago kongswa tenja nalisi. Tuba di dasa yawa sa doa mangkang yang je chota e soye dabasi dilo. Tabaishan tabaishan. Lengga baina bali sabego sahabi doa elo yu erago uzenoga di ma thakra. Tiga huwene enyi nini lao stakabye pungsa miyo na adepi pungso vido yebe thabare. Erau alam perita bau desa mengelasta bago biorale, tiba mengelasta bago biorale. Winyo satu dekik dosa mau luye, winye yandu ya winye namio sema lu winye sta bale. Dari golai betuk dan targari ne tubiara de, tuba di dasa yawaza kongda sekasta bale. Erau tekuzi tekuzi mengelale bago. Ajen show video, uzen pun sojiao, pramak bau desa mengelane pada video alam paba bau desa. Desa penya bahu dadi, adika mengla dewa soalnya apa dewi do, ni di seharga tapi do di mana cara pun ibu pun daga, adi penya bahu dadi pesong de pegu ne, tapi ojo de pegu pakwale solusi, tapi ojo de banyak luar de pegu ga, adi tapi itu biadabe, legru biude leosimu kanyali me cendek neyata nama. Eri pokoknya leusimu, kanjeng mak kanyam, kanjeng dini bau kanjeng mana, kanyam, dah mewo. Bau desa sura penyara pokoknya ada eri penyara di itu aja. Penyama masuk tu penyara, loga aku cukup juga bau desa penyamnya pekerja sura, tapi ada buzadi, niara mah abu zo kanyara, amianu kanyara tu penyara, jizu bilu. Tapi awal ni banyak di tu time dia tu pita kata puzur eh tercakap ni arah nak puzur hoslam je bu bahu desa mengelane pisang video amya cobi penyaya pelayan do budu dah mengelane pelayan do eri budu dah pegu di time awal banyak banyak luar do pegu eh nebe awatadi pobi do cipian barai surai cawti ni amap pun barai dah budu dah tu ni ne madagi dah jauh bahu desa mengelane Tegego cedri mengra shido kongnya to mengra daba au sepa ba taiba
Eraga, Tarabuena, Guatipana, my youngest, he had a gotan on the Urago, huh? Ero Lepian Gavi, the Praida, Pipu, Dade, Alla, Sainti, Dade, Bondi, Dade, Dadego, Eddie, Calaco, that the Mio Mugo, Palima, Taiba. Among other, they may one young a duet, Jesu, you though, Lemu, Dabina, Manamiati, Palima Bale, Taipalo, Tilo, Thombade, Ara, young as he had a gotan, Tilo Quente. Digene kai ko wana solo shi ye digene ai ni pinya tat de pogo ni no taipan ne pat dai bi do da set mu kai ko yauk de a kha ma le mu kai ga ni bi lo set mu kai tu ya ai di set mu ne pat de de di taipan pinya tat san ya de a long mhan ta bya ko mangala tia de ma pe de ma so ya no taipan mangala the ma che twin bi do yu da ga ro u zen lo de di nai ga ma yauk shi ni de pogo de ga taipan mangala ne pat de bi do po bi do a dai bi phwan so tain ba de daya bodu da shi jin ti mimi atwe chetri mangala ne pisong jin mangala da ba phit dilo be mimi ye let mu pyin nya ti le be taipa mangala ti le be de ke go kaung mya do yarana ta khu no pali do the ma ro pyin nya rana pyin nya narana radana sa shi ti pyan di alo ga bilu do me khwan go phie tha de khan ganda ma di ma de a mya yi pa ti de di do ato ga mat bwa ga sabe pinya no dari ga de ba le po bi do thin sha de ai a cha myan boudhuna ne pat da bi do adika phaya sai do ariya tu ro gao de ho cha tha da dhamma sabe yo loka go chu pyu de boudhuna sabe atat de yo dari a lung ha bauditta mingala bauditsa mingala le mu pinya atat man da mya thi tai pa mingala di law we kwe pya yin da do bi kai awadaka sa me winyo sa tu thai khi do da ye chi de Erima, we need your sa to take it though. We need your go gen, we need go to take it though. Gonzo, then gen, gen, gen. Nabane, pisson yet, we need your sa to take it that Mangrane, pisson de lo. Palido, Mangran, the dia, di lave, Eritema. Go gen, we need so that Niyama. Uzanotana, one time, Shayan, Dava, Adwa, Yahan, we need. Lamine, Dwa, Lamine, yeah, we need. Lu, Dwa, Bale. Luya, we need so be do a pine thong pine quibito. Yan or ya, we need a bad debido da to lil lam ninero, no, da niana secone, da take up on a bad debido, go down tea on leve, da on tayame, the gay leve, the yonam video, jenjan jugo, adult name mat, lam now one time yando the bar to a winia to the kita mangala soda, yes on it. Lu dwe jab yando leve, tara puenso taraga, agarika, winio, nama, dada, agula, kama, pata, wirmanang, agudo, kama, pradia, seva, lo tontade, agudo, kama, pradia, seva, lo tontan, sagrunga, dilo, tongue, me, a bit ma,
mien long ne ma chi da bu so lo shi yin di wu nyo sa tu dai khita meng la taw ma ba bu a pi da ma mien long ne ba lo tho pi lo chi ya ma le so yin akutala kamma patha akutho kan myauk de a myo sa bin myo shi no se myo kaya du sarai 3 ba wazi du sarai 4 ba mano du sarai 3 ba paung 10 ba go di ma ba lo ko do akutala kamma patha lo kho de Eri agudo kandi ape dogri do yau se dado chaunte ya se miyo. Panari para mudile ape dogri do yau bo dwe da chaunte ya dahu. Ade nena mudile ape dogri do yau bo dwe chaun langki dahu. Pata sura langki chaun no debi yare. Ero agudo kama para dia se bare ma kaya gane pate biro tongwa wazi gane pate biro leba mero gane pate biro tongwa edi. Dusare seva sore abhidhamma sakalong ne ko yu viro di ma tong lai ba tuk nang agula kama patha lo di nang tong be me abhidhamma sakalong ne tawa bawa ma ka daha kaya dusare tong ba le ko ye chen te ma dan ne song shong sha viro chen ya me wazi dusare leva chen myo le angwe tan ma paung byo da ya me sora ya me pi ma ba le mano dusare tong ba sore chan se twet twet mu le be ken ya me edi dusare se myo kin sin do A jen miyo go di niya ma pale winyo sa tu te kito ta dwe palu ano pahut te sa mengala sura lu ade haya ho ta te tuk tang budu da abi dama budu da ta re lu ade edi tuk tang budu da abi dama budu da ma shi bu so yin aku mula ka ma pada dia si wasta pama ngom ti do bu na ta nya winyo sa tu te kita sura mengala pi son ko a dwe ane son ro pati te ama no ta kaya tu sura tong ba ma li shong jen da ya me Kaya dusre tong basna bale sura gole tiyong le ra ta yame panari bara agudo ye a chope gole tiyong lo wame a wunya sa tu te kito a de nana agudo ye a chope gole tiyame kame ting me sa sara agudo dusre ye a chope gole tiyame tiyame to duwe muda wara piduna waza pruda waza tamba bala baso de di agudo dusre ga pongwa mamra ma belo sojo go peswan nai de sura gole be tiyong Loame tegele be eri mu kaisamio ma fiyo kiyane yame to du be a beza biya bara beza deiti so de di agudo mano dusre tong ba ye a chu a biego lebe ti an loame a beza jang bua tan rama belo chi de biya bara jang belo chi de beza deiti chi de bo gua tan rama ma chola ne tan rata ingo beza di fiya di lo lebe tu te kita ten yu ta me ten yu di aliyo soa tegele cencan juga ada bolu ada era alam waktu tengcong bima mengla dia tema biasa enggak winyosa tu teh hidro lumayan kocen ya me cewane pada video ti angle laut ya me ti dek dek ne cene ya me cene sudah ne ya ma bagai ang cene malah tu sudah semio ken ang cene ba tu sudah semio go belanya mengla tu ragra hoga balok orang agudala kamma patha teya se myo lo kho de ai agudala kamma patha teya so de dusrai se myo ma ma chaung de pogo so yin tacha lu se kan ha a lo kon lo chho ba wi da de tu tu na dusrai se ba ma kan bu so kha ma tu ba lo ni de tu myo a tet ko tai ni de pogo tu myo sa ko kho ni de pogo ka me tu me sa sana kan ko se me kan me chu lan ni de pogo ma u ma ma pyo so ni de tu myo sa lein lein pyo so ni de pruta wa sa yin yin chaung chaung ma sat sat de so ka pyo so ni de Di pagu di hale be tu ma lusi kan sa lo leya pop che bida. A shen shi ta miya ti yau ni ni re so be me a miya ra ba le a be sa pi ni me pia ba ra pi ni me be sa di pi ni me so ye le be tu wa wun yo sa tu te ki ta miyo tu ma lusi kan cheng wa sa lo leya ba le pia si ni re pugu ta nya wun yo sa tu te ki to a ya pau ta ti ya ro ne pa te bi do pia sa ito a ri ya tu ro gong do ti ya ro ne pa te bi do te ke go ti ya me pau tu ta me ngara shi ya ma pi te lo e ri ta le be cien ya me mengala ne pye son lo ga me da de a lung go tin chong bi do ki hi winaya so da lu wi ni a ne ne myat swa phya ga a che a pyin ba thot da man ga law wa da tauk tan so da thap bi do khwan da de man ga law wa da tauk tan di lu se kan lu upare lu wi ni a ni a pyin myat swa phya ho da de man ga law wa da tauk tan ma a chain shauk lai lo shi ya mi ma ne ta tamai sia ne de phi a lo shin ne Alau tama sadi fia tu cengwa ko cengwa ko saya ne debe kolong pia tara no cengwa dia kolong pia tara shi de eri cengwa tema ko ne pa tata cengwa di ko tege lai na ceng tong ne radi winyo sa tu te kita mengla pia pare
ปกติดูเดียวดีกูไม่พากูเท่าอย่างกูดีบาปิดตัวตาไม่ผิดเดกูงามวยลายเนี่ยตาไม่กูเท่าอย่างกูบาปิดตัวไม่พาผิดเดกูก็ปัญญาในเบลเซียนไปแล้วกูจะไปผิดตัวยากูก็ปัญญาในเบลเลยจะไปกูเท่าอย่างกูดีบาปิดตัวมาเสียจะไปเนี่ยไปแล้วกูเสียจริงวันเนี่ยเสียกูเนี่ยไปแล้วเนี่ยมากูจะไปจริงวันเนี่ยเจียมเองตาไม่เนี่ยไปแล้วกูดีไม่พาจริงวันเนี่ยเจียมไม่มาเนี่ยไปแล้วไปแล้วตาไม่จริงวันเนี่ยตาเรื่องอะไรก็วิญญาณสัตว์ตัวที่โตกี่หิวินิยาเจสันนึกคนเลยเจสิยาเชิดโลปาตุกตันอะไรก็เทวีโตต้องว่ามาลสิยาแมงกาโลวาดาตุกตันก็เทวีโตต้องบ่าตาเราสุดโตบีวันที่เชียกว่ากลุ่มพัดโตแมงกาโลวาดาตุกตันวิญญาณสัตว์ตัวที่โตตัวบ่ากลุ่มบ้าบ้ามาโรแมงกาโลวาดาตุกตันจะคู่กับตัวบ่าวนาลีอังตีอังเลลาท้าบ่าเลลาท้าที่อาลีอุสวาเลเบเอรีในเจนจางจูก็อาดงนายมาบาบิโตมาโรวิญญาณสัตว์ตัวที่โตเช่นเมื่อเอรีเทมาวิญญาณสัตว์ตัวที่ดำมาพิสเสดเจ้าเสียของสงฆ์อะไรดีกับอะไรดูสิเสวาสุเนอกุตระกรรมมาปราดียาเสียมิวดากันอันลูกบ้าดาลาสุยวิญญาณสัตว์ตัวที่ดำปิยาสุสันเลนมาตัวรบุนับเมงลาทุกตัวเมื่อตุบาดีดาซายาวาซาตุบาดีดาซายาวาซาสังฆะก็กองมามาพิโอสบ้าเดฮัลละกองมาพิโอสเลยส่วนมังกรเนี่ยสังฆะพิโอบ้ายังจีเนี่ยสังฆะพิโอบ้าชูชูตาตาสังฆะพิโอบ้าตาเรื่องอารมณ์บาลมังกรยังจีชูตาเอสโอเย่ได้บ้างสิตาพิโอบ้ามังกรเนี่ยสังฆะยังจีเนี่ยสังฆะชูมีเนี่ยสังฆะตัวนี้อาพิเดสังฆะไอจูเนี่ยสังฆะไอดาตานิดาสังฆะตาเรื่องอารมณ์บาลีมาตุบาติดาสะยาวาสะไอริตุบาติดาวาสะเนี่ยปัตเตปิโดကိုနှုတ်ဖျက်ကထွက်လာတဲ့စကလုံးမှန်သမျှသည်ဝစီဒုစရိုက်အငွေသက်မပါတော့စကလုံးမျိုးဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတယ်။မူသာဝါဒအငွေသက်မပါတဲ့စကံမျိုးဖြစ်ရမယ်။ပိသုနာဝါစာအငွေသက်မပါတော့စကလုံးမျိုးဖြစ်ရမယ်။ပုဒ္ဒဝါစာအငွေသက်မပါတော့စကလုံးဖြစ်ရမယ်။ပမ္ပမလာပအငွေသက်မပါတော့စကလုံးဖြစ်ရမယ်။အဘိဓမ္မာကိုအတိုင်းတာလုံးနဲ့လစ်လာထားရင်ဒီမှာသဘောပေါက်လွယ်တယ်။အဲ့ဒါမှသဘောမပေါက်ဘူးဆိုဒီညမှာခါလက်ရေးမှန်နေရရင်သဘောမကျတော့ဘူးနော်။အဲ့ဒါတော့ပါလို့တော့ဘာဥဒ္ဒေသမင်္ဂလာနဲ့ပြည့်စုံမှုလေ။ဘာဥဒ္ဒေသစပါလေ။တဲ့နဲ့တဲ့တဲ့တဲ့ထားပါလို့ပြောတာဒါပါပဲအဲ့လောက်ဆိုသဘောပေါက်ကိုင်အလုံးဆက်ပါပါသုပါတိတာဆာယဝါစာဒီတော့ပြီလားအဲအဘိဓမ္မာမှန်ပြောင်းအနေနဲ့သဘောပေါက်အောင်မှာကဝစီတုစရိုက်၄ပါးကင်းသောစကားမျိုးဖြစ်ဖို့ဒါအဘိဓမ္မာမှန်ပြောင်းတဲ့ဝင်ကိသမှန်ယုတ်ကလာတဲ့သူပါတိတာတုတ်အရာကတော့တုတ်တန်နေကတော့အတိတ်ပြတစ်မျိုးဆိုထားတယ်အဲ့ဒီတစ်မျိုးကိုဒီလိုနဲ့ရှိသေးတဲ့စတာသိဖို့အတွက်ဒီဝင်ကိသမှန်ယုတ်စကားလုံးကိုသုံးထားတာအဲ့ဒီတည်းမှာသူပါတိတာရဲ့ဓမ္မရဲ့ပိယရဲ့သစ္စာရဲ့သူပါတိတာစတာပြောလိုက်တဲ့စကားသည်ကောင်းသောစကားဖြစ်ရမယ်ဓမ္မစတာပါလေတကယ်တရားတဲ့စကားမတရားတဲ့စကားမျိုးမပြောပါနဲ့ပိယစတာပါလေရှေ့စရာကောင်းတဲ့သဝနိယပိယဝါစာစကားဖြစ်ပါစေသိစ္စာစတာမှန်တဲ့စကားလုံးမျိုးဖြစ်ပါစေဒါကဝင်ကိသမှန်ယုတ်ကလာတဲ့စကားအရာအင်္ဂါ၄တန်ဆိုတဲ့မြန်မာစကားလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သတ်မှတ်ထားတာတကယ်ကအပိဓမ္မာသဘောတရားအရာနှုတ်ကထွက်လာတဲ့စကားလုံးသည်မူတာဝါဒပိသုနာဝါစာပုဒ္ဒဝါစာသမ္မာပလပအငွေ့အသက်ပါသောစကားလုံးမျိုးကံပါစေဒါဆိုရင်ဘာဖြစ်သားနော်သူပါတိတဝါစာဖြစ်တယ်ကံဒီကာထာယဒီလောက်ဆိုတော့ကြဆိုမူသာဝါဒပြောရှင်ကြောင့်အပြည့်ဘယ်လိုသိရောက်တယ်ဟာလားတက်တန်ဘယ်လောက်တူသွားတယ်ဆိုစက္ကဝတိသုံးနဲ့ဟောရမှာလားမဟုတ်နဲ့တော့သိရှင်အဲ့စာဖတ်တော့စက္ကဝတိသုံးကိုကံနောက်တခါထသွားမယ်မြန်သွားအောင်မာတာဘီတူသာသနာ့ဘုရားရှင်ကိုကောင်းစွာဆက်တည်ဖို့
abhi pali karama taparazi nauka pungne sabido pachanye madabidu ubadana edamengla mudama buddha darada tengo edamengla mudama anagulasa kamanda edamengla mudama jidain paya mi pa napago mengla daba anine yuyena thumba vitwayama tegega diniyama leva yubido kweda shide ngaba yubido kweda shide leva yubi kweda ga mata matu ubadhana edamengla muna pitu ubadhana edamengla mudama mi pa go lojwe jendile mengla daba Pakengo lojwe jendile mengla daba padama padama Madabidu ubadhana ko nabai kwela madu ubadhana amingo lojwe jendi mengla pitu ubadhana apago lojwe jendi mengla lo padama pada ko nabai kwe Tuo na bai kwe bido pouta dara male, pouta soraga, mata mingo piora, dara soraga, seni miago piora, edi male be, mengla na bago, mengla ta bago, na bago kwe bido yune, pouta ta, mengo ho, edan mengla mudama, dara ta mengo, edan mengla mudama, na bai kwe lo yabade, pouta mengaha, dara mengaha. Pouta dara sonya, ta miyago, shimiao tau panchen di, mengala lo debi yare. Na pai kweye, pouta denga, ta mi nego shimiao tau panchen ale, mengala deba, dara denga, seni miyago, bibi sonso, shimiao tau panchen ale, mengala deba. Edi dudia bara male, mengala go ben bakwe naido, na bakwe naide, dido usenga diga da, aya, di tagra kweso ta de de, mengala ji dwe bong nego, jime solo shiye, mengala pungse shippa lo di ma pio ni jinha. Didi jaya tamma yu maya na yu abo olo gara bhala di ma kwe tau lo yare no nyan jiji ye jiji ye talo di den kwe tau lo yare paya gono go ba lo amya ting ne be me tege jare kama tata di wa mero tana so de po kwe no anok dora pu ita dan ma tara di so de kwe ma ata gara siya kwe miya ra de gono go ba mo ba bo gono se ba ne na bo shi ye di lo bo a ngala sa di me e di lo yu a talo be di ni ya ma le me ngala di ya ko tong se shi ba lo ada di ta lo tamma ta be me Atahara jam piu ta shi a ya so do shi a tong se shi ba ma ka hu ta pi do puwa yu do ya ba re pe ni ya puwa na yu da le ma du uba ta na a mi yu go lo jwe shen di me ngala da ba pi du uba ta na pa keng go lo jwe da le me ngala da ba pou ta ten ga ha ta ta mi ni go shi miya ta pa shi a le me ngala da ba ta ra ten ga se ni miya go shi miya ta pa shi a le me ngala da ba e di na ku ma be me ngala be do pye ni no le ba pye ni ne pi ma anagula sa kan man da Alok lok dan niya ma shok tui shen keng on lok song neng jen di lebe mengla so bido suzu bong di ga ta ma mengla alung bina ba biyan nga ba biya song yuwa me ta be me ta ra siya ta ma piya ta da ga tu jai da ga ma da bidu uba ta na ma do ma du uba ta na bidu uba ta na na ba kwe ba du di ya ba da bi de pouta da ra ta teng ho go pouta ne da ra go ma kwe lai ba ne wa le ta ku de ni ne yu bi do mengla da ba kain tu biyo ta de de so yen Tiga dharma mengla bina bata yara leva be yare te madu ubadana mingo lojwe piusu shanti kong miyata mengla ne pitu ubadana pakengo piusu lojwe shanti lebe kong miyata mengla pouta dara ta tengo tamiyago shimiyao tapan shanti le kong miyata mengla anaku lasa kamanda alogo logdani yama shok tui shen kende alomyo pion lo sonda shanti le kong miyata mengla Suzu wang tiga dharma mengla bina kudong Leku eri leku gori ma Tegong siya utwamya yetha de adai Mada bidu ubadhana Wa miyamo shwe tau mipa jwe goso Mengla napa kota kare Lenga tepain naro sade Pima pouta darada tengau wale Jwe te isya ka tane miya go sutada Daga bago piora do Hola Tane ta tamide seni miya de go Kau kan tanya ni ni si miao tua dah sana, cuit dari syarat ni tu dua we. Asyik je kau kan serada ulah fikir lah dek. Di dalam ini kan kau pihon video cuit saja ni ni, mana? Jusu lo cuit jari ni. Di dalam kau you video tu kan mana? Cuit dari syarat lo tung tara, na? Dah le tu bawa. Anak ulah sah kaman dah. Alok dawa malay hen, apa je kau alok ba? Hala, alok dawa malay hen. Alok lo yang ni kau yang sen tua ibu tanya mana? Oh, bayar tua ibu ayuh a, di bawah pihon suwe. No, kain alung ni tu perintah dia bersyau pale ba mata pidu ubadana awak.
Na demya na. เตเตยตรงสิอันสตะนิกิงอายะเดมอังกุตระนิกิก็ပြောတာเนาะอังกุตระนิกิสามัญนะ133ติมาပါတယ်အဲ့ဒီထဲမှာညတပိုက်ကြနေတယ်ဟုတ်လားတရာရှိလောင်တီလရှိလောင်စာကရှိလောင်ပညာရှိလောင်ပြုပြင်ပြင်လို့ဒီသုံးပါပါကြနေစာကပါဠိတော်မှာတကယ်လာတာကတုတ်ပါလေ အပ္ပဒေပဒသမရာယသမာဓိဝေဒီပရိဋ္ဌာဝေဒီဒုတ်တိလေသီလသမရာယသမာဓိဝေဒီသမုဒ္ဓဝေဒီပိစရိဉ္စကသမရာယသမာဓိဝေဒီသမုဒ္ဓဝေဒီဒုတ်ပြင်းရဲ့ပညာသမရာယသမာဓိဝေဒီသမုဒ္ဓဝေဒီအာလုံစုစုပေါင်း၄ရက်မိဖကိုခြေပွန်သောခြေစုဆိုက်ရှင်နေခြေပွန်သောလုတ်ကျွေးရှင်ခြေစုဆိုက်ရှင်နေဆိုပြီးတော့၄ခုမိဖကိုခြေစုဆိုက်တယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဟာဒီမှာလက်ရပခုံးကို မမအမိကိုတင်လဲခွေးပြပါခိုးတင်ဒါကတော့အာလုံးသိပါတယ်အထက်ကလည်းမနေ့ကလည်းပြောပြလိုက်ပြီအိုင်လောက်ဆရာမိမာဒါနဲ့ပိတ္တအဖာမြတ်ကုနာအာဆညာပါလို့မိကိုလက်ရပါကိုလည်းဝဲအမြင့်တက်လျက်ပခုံးတဲ့တွင်သုဘေနေဆလုတ်ကျွေးကားလေရှိကပြုဖို့မွေးကျေစုကိုအထုမြေခိုင်းမဆန့်နိုင်ဘူးမိဘကျေစုကိုလောကီနေနဲ့ကျေစုဆက်လို့ရတော့ဘယ်လိုနေနဲ့မှာ မကြေပါဘူးဆိုတော့အကြောင်းအရာတွေကိုအကောင်တော့ပါဠိတော်မှာအကောင်းတော့ပြည့်စုံဒါဖြင့်ကောင်းပြီကြေပွန်သောကျေစုဆိုက်ခြင်းတွေမရှိဘူးလားလို့မေးစရာရှိတယ်ရှိပါတယ်တဲ့ဘာနဲ့ဆိုင်ရမှာလဲအတ္တတေတ္တရာသံဃာယရဏသုံးပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ယုံကြည်မှုတရားတရားအားနည်းနေတဲ့မိဖာမျိုးတွေကိုဖရာစိတ်ဖရာမှယုံကြည်တတ်လောက်တရားစိတ်တရားမှကိုယုံကြည်တတ်လောက်သံဃာစိတ်သံဃာမှကိုယုံကြည်တတ်လောက် အဲ့ဒီလိုစိတ်မှန်သောတရားတရားရှိလာအောင်ပြုလုပ်ပေးနိုင်သောသာသမိသည်မိဘကိုခြေပွန်သောကျေးဇူးဆိုင်ခြင်းဖြင့်ကျေးဇူးဆိုင်ရာရောက်တဲ့တစ်ချက်နောက်တစ်ခုကဒုတ်တိလေသီလသမ္မာရယသမာဓိဝေဒီဒုတ်တိလေကိုကျင့်သီလပျက်စီးနေတဲ့မိဘမျိုးကိုသီလသမ္မာရယသီလဝန္တပုဂ္ဂိုလ်အစံသောရောက်လာအောင်သမာဓိပတိပရိဋ္ဌာဝေဒီတွန်းအပ်ပေးနိုင်တဲ့ ပြုလုပ်ပေးနိုင်တဲ့သာသမိတရားလည်းပဲမိဖကိုခြေပွန်သောကျေးဇူးဆိုင်ရာရောက်တဲ့ကိုကျင့်သီလပျက်စီးနေတဲ့မိဖတွေဟာဒီဘဝမှာတခြားဖက်ကလောကဆက်စင်ပင်လောက်ပဲပြည့်စုံပြည့်စုံကိုကျင့်သီလမလုံရှုံလို့ရှိရင်ဘဝတန်ត្រာမှာသီလဝိသုဒ္ဓိမဖြစ်ခဲ့သည်တို့ကြောင့်တေယံအပေဒုဂရီတို့ပဲရောက်မယ်ဘယ်လောက်ပဲအလူဒါနာပေးစေကာမူလေကိုကျင့်သီလပြက်ပြားရင်တို့ဒါနာကတော့ အဘိဓုဂရီမှာလွတ်အောင်မတတ်နိုင်ဘူးတီလာကသာအဘိဓုဂရီမှာလွတ်မြောင်တက်မြောင်နိုင်သည့်အတွက်ကြောင့်ငါမင်းငါဖေမြကိုကျင့်တီလာပြည့်စည်နေရင်တော့တေပြီးနောက်ဘဝမှာတန်ត្រာမှာအဘိဓုဂရီတို့ရောက်သွားနိုင်တယ်ဒါကြောင့်အဘိဓုဂရီတို့မရအောင်တီလမစောက်တင်ရင်စောက်တဲ့ရှင်လာအောင်ပြုလုပ်ပေးရမယ်ပြုလုပ်ပေးရမယ်ဆိုတော့တချို့မိပါတယ်အသားမဆုံးတာကြိတ်မှာမကြိတ်တာမကြိတ်တော့လည်းပဲသူတို့လေးစားတော့ကျင
mipharo nama thabido tadi bede ni ne pumbya layen leve di mipha tila ye acho bide go tila bi he sodoshi ye ngaro ha tila malongshong ye pya bawatan nama dilo pya ne bala soda go turo sapa wadana ba ye edilo tila ne patte to sao sapi di thabe lai taya na po taigwe de wadana ba ye tila chong ya ne patte to hoda ta taya gwe de go mya mya yi thabe lai edilo mipha naba de go Tila ne pada biro saudi shenlaw, edilo ubo saudi ama mati debo ubo tila saudi shenlaw, biro peja do tada mingde ha mingpa go je puan do jizu sa shenip je, jizu sa ya yau bare, nada guga, me sare insanga mamra ya tamare bedi, tamu ta bedi, maluno mendan lo mapin lo magan lo, wando sene musore, me sere ya tia, ne se kani ya re,
ပုဂ္ဂိုလ်များမိဖများကိုလည်းပဲစာကသမ္မာရာမစ္စရိယခင်ကွာပြီးတော့ဒါနကောင်းမှုကုသိုလ်ဖက်မှာပြုံမွေလာအောင်သမာဓိပတိပြိဋ္ဌာဘီတွန်းအောင်ပေးနိုင်သူဖြစ်နေရမယ်။ တိလနာပြည့်စုံပြီးတော့ဒါနမပြည့်စုံရင်လည်းပဲအဘိဓုက္ခရီမှာလွတ်ယုံပဲသုက္ခရီဘုံဘဝမှာဖြစ်ရယုံပဲအရာအလုံးမှာတော့ဆင်းဆင်းရဲရဲနဲ့ပါလဲဆင်းရဲမွေးတေတဲ့ဘဝနဲ့ပဲသွားမယ်တိလပြည့်စုံရင်မကားပဲနဲ့ဒါနမှာပြည့်စုံမှာတာလျင်ဘဝတန်ထရာမှာအဘိဓုက္ခရီမှာလည်းလွတ်မြောက်လွတ်မြောက်မယ်ဘောကတန်ပိုက်တိဆိုတဲ့အဖက်ဖက်ကလည်းကြွေဝပြည့်စုံမယ်ဒီလိုဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့် အလူဒါနဝါဒနာမပါတော့မိဖမြားကိုအလူဒါနဖက်မှာဝါဒနာပါလာအောင်လဲပဲတွန်းအောင်ပေးနိုင်တဲ့သာသမီသည်မိဖကိုကျေပွန်သောကျေစုဆိုင်ရှင်နေဖြင့်ကျေစုဆိုင်ရာရောက်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီစာဘက်ကတော့စာကမပါဘူးနော်တပိတ်ကြနေလို့ရေးတတ်တယ်မှာအမှန်ကပါလားမှာကပါလေပရာဒီယာရှိအောင်တီလာရှိအောင်စာကဒါနရှိအောင်ပညာရှိအောင်ဘယ်နှချက်တော့၄ချက်တပိတ်ကြနေလို့ နောက်ပညာရှိအောင်ကြတဲ့ဒုတ်ပြင်းရဲ့ပညာသမ္မာရသမာဓိဝေဒီပရိဋ္ဌာဝေဒီပညာမှာနှစ်ပိုင်းခွဲလိုက်ကံနဲ့ကံကြိုထုံနှမျိုးပေါ်မှာယုံကြည်သိမှအတိကတ်တဲ့ကမ္မတရဏဉာဏ်ပညာစတာတမျိုးဥပါဒိုင်းအာယုံဖြစ်သောခန္ဓာ၅ပါးယုံနာတရားအပေါ်မှာအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာရဲ့၃ချက်တန်ပြီးတော့ရှုမှတ်ပွားများအထောက်နေတဲ့ဝိပဿနာပညာတမျိုး နှမျိုးလုံးကပါလေပညာအနေနဲ့ယူလို့ရတယ်လောကနေပင်မှာအလုတ်လုပ်တဲ့ကုသိုလ်တွေအာကောင်းဆုံးဖြစ်ဖို့အတွက်ကမ္မတရဏဉာဏ်ပညာနဲ့ရှင်သောကုသိုလ်မျိုးဖြစ်အောင်လိုအပ်တယ်ကမ္မတရဏဉာဏ်ပညာရေးကြည့်တယ်ပြီးမှတခါသံသရာကလွတ်ရလွတ်ဖို့အတွက်ကြတဲ့အခါဘာပညာလို့တော့ဝိပဿနာပညာလိုအပ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ပညာမှာနှစ်ပိုင်းခွဲလိုက်ကမ္မတရဏဉာဏ်ပညာမှမရှိသေးတဲ့မိဘတွေကိုကမ္မတ
ဒီလိုဖြစ်ရင်ကြံလာအောင်အထောက်ပံ့ပေးအပေးနိုင်တော့သာသမိတွေဟာမိဘတွေကိုခြေပွန်တော့ဂျေဇုဆိုင်ရှင်နေဖြင့်ဂျေဇုဆိုင်ရာရောက်တယ်အဲ့ဒီတရားရှိအောင်သီလရှိအောင်ဒါနရှိအောင်ပညာရှိအောင်လေးမျိုးဖြင့်ရှိမြောက်ထောက်ပံ့တော့လွတ်ကျွေးတော့ပုဂ္ဂိုလ်သာသမိတွေဟာမိဘကို ခြေပွန်သောကျေးဇူးဆိုင်ရှင်နေဖြင့်ကျေးဇူးဆိုင်ရာရောက်တယ်လောကဆေးစဉ်ဖြင့်ဘယ်လောက်ပဲအထက်တန်ကြကြပခုံးပေါ်မှာတင်းပြီးတော့ပြည့်စုံဆောင်ချောက်တော်လေလောကဆေးစဉ်ဖြင့်ပြည့်စုံဆောင်ချောက်ခြင်းသည်တဘောအမြတ်သာအကျိုးရှိတယ်မန္တရာအတွက်အဘေတုဂရီမှာလွတ်အောင်ကျေးဇူးပြုရမရဘူးမန္တရာမှာပြည့်စုံကျွယ်ဝသောဘောဂသံပတ္တိအကျိုးကိုဖြစ်စေအောင်ကျေးဇူးဆိုင်ရာမရဘူးမညံဖုန်ညာကို ရစေနိုင်သောဝိပဿနာဉာဏ်ပညာအထောက်ပံ့ဖြစ်အောင်လေကျေးဇူးဆိုင်ရာမရဘူးတကယ်ကသရခေါပန်းနေတဲ့မိဘများကိုသရတရားထက်သန်အောင်တိလပျက်စီးနေသောမိဘများကိုတိလစောက်တည်ခြင်းအောင်တိလဝန္တရာတို့ရအောင်စာကမရှိသောမိဘများကိုစာကတရားနဲ့ပြည့်တည်လာအောင်အမတ်တရဉာဏ်ပညာဝိပဿနာဉာဏ်ပညာအာနိနေတဲ့မိဘများကိုအဲ့ဒီဉာဏ်ပညာအဆင့်ရှိလာအောင်ပြုလုပ်ပေးကြသော သာသမိတွေဟာမိဖတွေကိုခြေပွန်တော့ကျေးဇူးဆိုင်ခြင်းနေပြန်ကျေးဇူးဆိုင်ရောက်တဲ့ဥပမာဆိုကြပါစို့ဒီကနေ့ဆိုင်မှုနိုင်ငံရောက်ရှိနေရသောပုဂ္ဂိုလ်များလူတိုင်းမှာမိဖစတာရှိတယ်ကိုနိုင်ငံမှာရှိနေသောမိဖများတရားအားထုတ်နိုင်ဖို့အတွက်ရိပ်သာသွားရင်အတိုင်းတာတစ်ခုအနေနဲ့တော့ဟိုမှာကုန်ကြမှာပဲတလအားထုတ်ရင်တလအတိုင်းတာအတွက်တပတ်အားထုတ်ရင်တပတ်အတိုင်းတာအတွက်လွယ်လေးကူကူနဲ့နောက်ဆန်
de kongja de sri alung wa dain dani ne taro tami do lu tuan pa ya se so yin le da le be ba le vipassana nyan pya nyan a kaung la aw chi myaw de da che pwan daw jesus sai chen ne phyin jesus sai ya yauk de lo ai lo pyo da sa pe the ma an go ro pa di lo the ma di dai kaung long na ti ti ya ya phwet so tha de da ba me u san no myanmar nai ngan ma di ma le pyu hu ba de tacho sa au the ma ba go che pi ye tha ma ma di bu myat swa phya daw ma Miramaya Minkango, Jesus had a no telon for the Majiva, who did it, no? But do I shall be the party, shall long one in Madu, Sabe him out of Didi Jaya did I bade? Loki Nina Jesus Saluado, Majibu, Logo Ranina Jesus Sachendi, Duro Miasa Piaye, Lanya Mood and Jesus Sachendi, Jim Wando, Jesus Sachendi, Jesus Sayaude, Daha Mada Bidu, Upatana, Mengla, Lodido Tamale. Now, Buddha Dharada Mengla, Pada Bidu, the set, Tua. Anu sepa ba, Buddha Dharada Tengah.